Aphrangsi neli pen kadokave arat aphan pusitame hedi kardom dei ho lapen abangke pini lamarjan abangke hedi komat aparty si Hemprek kehang vek aparty lo itum pini lamarjan abangke itum chethan nam sinang. Lapen abangke non malom abangke hedi social media along kepost surinti abangke hedi ASDC atum helo Hemprek kehang chenglo pu Karbi Anglong along pu abangke hedi non malom chethan chulilo labangso alam pa hedi. Sita pini lamarjan abangke hedi koloso aparty si Hemprek kehang cheng ma itum labangso alam chethan nam sinang lapen ke nangtum pusitame hedi labangso avideo hedi kecheng pen kejut an nangtum pusitame hedi lang pajutnon lapen abangke nangtum jongsi lang pajutlo pute hedi clearly pen chinipo koloso aparty si Hemprek kehang cheng ma ke. Ahokpet alam abangke hedi Hemprek kehang a political party abangke do-o itum Karbi Anglong along abangke hedi ASDC ta Hemprek si kehanglo lapen abangke APHLC ta Hemprek si kehanglo lapen abangke BJP ta Hemprek si kehanglo lapen abangke hedi Congress I atum pusitame hedi Hemprek si kehanglo. Sita latum la song phli a political party atum kopi pusi Hemprek si kehanglo pusi pu kopi pusi latum chingrumredetlo itum labangso alam ta itum aphrangsi abangke itum hedi kachini dam nangji abang ta kenangsot. Jongsi Hemprek kehangji vek a political party atum lo pute kopi pusi latum chingrumpetpedetlo alam abang lalo. Jongsi Hemprek kehangji vek pute latum chingrumpet nangji alam abangke. To lasonsi hedi itum Karbi Anglong District 1937 aningkan Karbi Anglong District abangke itum nanglonglo, halaso abangke Hill District nanglonglo. Lapen abangke itum Karbi Anglong District longdet pen abangke itum Karbi Anglong Autonomous State itum demand lo mati hedi Hemprek nangji pu itum hedi demand lo. Lapen abangke itum 1972 aningkan Meghalaya Hemprek kelong ahut halaso ahut itum Karbi la Hill District aphan hedi itum Karbi Anglong District aphan pusitame itum aphan option nangpilo halaso ahut hedi. Nangtum Meghalaya along ma kedodunji mate Assam along ma dodunji pu halaso ahut itum Karbi Anglong aphan pusitame hedi halaso ahut itum aphan option nangpilo. Sita halaso ahut pen pusitame hedi itum Karbi Anglong abangke hedi itum Meghalaya along ta dodunde, itum Assam alongsi dodunpo sita itum Assam along dodun pusitame itum aphanta la separate state nangpi nangji pu halaso ahut hedi kepudun do lasi. Halaso ahut abangke hedi Article 244AA pu halaso ahut hedi Congress I atum halaso ahut abang alam chak abangke nangchipilo la halatum aphansi hedi, amen abang tene delan hedi halaso ahut abang alam abang alam chak nangchipilo Article 244AA abangke nang implement pipo si Karbi Anglong arat aphan hedi halaso ahut abang alam chak nangchipilo halaso ahut abang hedi. Lapen abangke halaso alam chak pusitame hedi non abangke non an pusitame hedi halaso alam chak abangke avedetlo. To lasi pini lamarjan abang hedi pansi kangtonlo lapen abangke ne pusitame labang hedi Google along ke search pado kadokave arat aphan pusitame hedi than pachinilo. To lasi pini lamarjan abangke kechok chokche abangke dokok thai pu lasi kechini u-e ne ta lasi hedi pini lamarjan abang hedi pansi kangtonlo kadokave arat aphan pusitame hedi dome thakme kardom, next video le hedi aro chetong supo menang dei ho.